Nenzenjani? Sahlala la. Cha. Kancane. Angikamboni ufana nawe. You like the shiny statue? Kaze ngamnyama bo. Ikhanda nje kuphela. Kuphela nje. Kanti yini? Kumele kwenze njani? Sifuna ukukhuluma ngenkani yini? Hey, mfethu. Ngenzele lutho bekuthini bona bengasho ngalathi khona la ngezwa khona ningithini. Ngoba bebenikwa ney'kopu laba ke. Inkinga ngifuna Thina sasinganikwa nabo lezo. And isikole bebesinika. Thina sasinganikwa ngisho iy'kopu ngintshele lezi y'kopu lezi unikwa sizophuma. Ziyabulalana ngoba masifika matric isikebha sikho. No, grade 11 nazo. Isikebha nje sisifika. Hawe ma. Ngitshela kanjani la? Ngihleli ngizwa. Hayi bo, asinabo ukugcina la. Shona wangekho nje nobheka amazi awufeyili. Yazi uma wande mayefika Thank esikolweni you. uzobabona abantu abaseklasini Cha futhi mase eyaqala athi ukuthi ufami nomjelile ku-WhatsApp uthe eklasini lakhe kuthiwa kuphasa 10. Sasindaba kushuthi nje bafeyile baningi. He lifts him higher. Hey, no 18 now. Hey ho. A very good morning. Ebo, morning. A very good day, Sanibonani. Ngizama. Okay. Hello Ntobeko. Lalela amanzi semlindile kade Baphila yini abantu? Kade nina amazinyo kabuhlungu nje kube ukwakhipha. Phela uzosala nami sini yabona uzosala unganamazini. Xuba ugcine nje kwamanje xuba. Ukambona senzele xuba. Ukambona nje ufikile. Uzoba njani? Uzosala uyisalukazi esincane ngoba awuzwa lekhanda lakho ngiyakubhekela isixubho ngikunike usithathe usilahle usilahla ngamabongo ngoba uvila uxuba. Basobhaka ufuna umfana. Silaphi lana? Habi. Abasaxubhisani. Hello Sbo, how are you? Kathini kahle kahle ngizokwenza inzipho lana. Phela ngeke ngiphinde nginqobe report. So ngizonikhombisa nje ngiqala ngize ngiqeda. Ngingenankinga ngahamba ngiyofunda kusesikole lofika nala angafunda nje la Durban. Hayi kodwa Durban. Noma ne-traffic le phesheya. Nenzipho zami yini mhlawumbe engingayenza ukususa le gel lena? Lokhu ukucwebezelana. Awunayo yini le i-QT i-Q ubani types bani remove. Awunayo. Wenza ukuthi awunayo i-Q-tex remove. Unayo ibo. Hayi bo ngithatha. Unayo. Akusikho i-tex remove. Ibo. Kuyini ngoba simuva ngala. Soak off. Yona i-soak off leyo, i-soak off yonke into phela la. Hayi into zami ayisapiwe asena into zami apheleleke la. Hayi kodwa still aphelele. Musani thithi into zami ngingekho. Mina ngi-experience imbala nje kuwe konje manje ngisuke kuphephile. Ngi-experience imbala. Kodwa kokuphi? Semama phela. Usenze wenze sure ukuthi ngigqoka amateki so uma bengaboni ukuthi-ke izipho zami zamhlophe zamatshakashembe yini. Ngakhalela u-white inkosi yami represent izulu bakithi. Ngawu kahleni ke senze sen. Ngiqalile bancane. Bakwethu sicela ukudla eli bandla ngibonile izolo nje ela sifuna ukudla nje. Kodwa ukudla okusimple i-rice no-fish. Sesizopheka ngo-2 manje. Enjani? Ngathi ibrush. Ziyaduma. Uthi uthami ngathi ziyajibaba. Awu uthami, cha uthami lapha. Hello. Uba lowenzenjani uba umnaka balwazi. Ngiboneni. Engabe uyathembisa ukuthi ngizokusho mina ngithi hhayi kwemele masurathi ukuthi siphinde simbuyisele umntwana lo okomncane aze kuweza ingane sazodla-ke into eziningi. Thandela, Thandela, ungikhonethise kuba la Hayi ngiphakamisa. Manje. Next. Next. You can. Connectisa enye ingane. Thandela. Bathi ukhonethisa ingane. Ungikhonethisa nje bo. Oh, I think this is better. Thandela. Hello, Danger Flex Music Group. Sanmonani, hello, Qiniso Skinya, thank you so much for liking the live. Londi, thank you so much for joining the live. Laba ba request abafuna ukuthini? Mina ngizofica o-grade 10. Hawu nabo grade labo bazobe bazi ukuthi Ufeyile kodwa hayi ukuthi uyayibazi lokho bazobona ngathi imusha. Bazothola late kabi lokho. Vele. Mhlambe bazokuthola yabo mangathiwa nje uya pick up first term mhlambe evele iphase kakhulu okudlula bonke kuzosuka ngoba Wafeyila, ugqema ufeyila, banongena ka-grade eklasini elilandelayo bavalela umlomo. No-thank nje. Kunabo ka-grade 10 u-thank wasuka lapho esuka khona esitengamela abaza esikhothayo bazoqala u-grade 11. Hello, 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 hello. Lizo Kaiwan. Bazi bamangala nje nosisithobe hayi bo u-thank ka-grade 11. Lento babathi uzomenzisa yona wayemisa isikhathi sayo kuzobheka umqasho u-grade 9. Cha akusizi lokho kodwa. Hayi ukuthi baqamba amanga. Cha, avele. Next mina ngashintsha isikole angiyimi kuyoshintsha i-grade cha. Hello Kulegone. Akusizi. Hello Buhle. Sekwamsebenzi. My outfit. Okay, man. Well. Kwasiwa kanjani naye futhi kwenzeka same wabaleke emnandi because of la sport. Man bancele angiqeda ukubhafa la and then I stand. Hello Buhle. How old am I? Above 20. Sawubona Mzwa. I had a dream about you this morning. Thini iphupho? Dread of winter. Thini iphupho? Hey, awu bakithi lazi kayi-one. Yayithini kambe 30K lobola abantu ba desperate guys. Abantu baswele kulo Christmas. Bashoda ngedatha nje. Yo. Ngedatha nje bancane. Ngiconnectisa abantu ke manje ngedatha lami elincane nami enginalo. Sunday. Manje ucela uconnectise. Awuyivuleli i-WhatsApp phela Cha idatha nje impela kusiyo impela nginedatha impela. Umuntu one-Wi-Fi phela nonedatha kuyashiyana onedatha unemali. One-Wi-Fi akanamali because ukhokha mhlawumbe 350 ngenyanga onedatha ngabakhokha o-350 bawu-2 yabo. Ha. Yabo nawe lento osuyenza nje ngiyindaba ongathengi nalento ehlezi uyenza ukuthenga idatha eliningi kangaka ukuphinda kabi. Akithi angikutholi kade ngizama. Yini ungakuthola? Hawu ngangihamba nayo nje ngiyobheka lo. Hayi bo, hayi ngisho lokho mina ukuthi mina uvame ukuthenga qobo u-applyele leyo nto yaka. Angiyidingi phela inkinga unyaka wonke. Ngidinga leso sikhathi mina. Ungakhokhela phela. Hleka Ntombi kaNgozi. Bakakabhungana. Thank you so much. How people are grade 8 Brandon? Sungijwayela kabi wena. Kusiye nje umngani wakho. Thank you so much Mtarize for following the live creator. Thank you so much Gaddafi for following the live creator. Prince, thank you so much for following the live creator. You were asking me to pray for you regarding your calling and destiny. Oh, ah, isho thandaza mfethu. Yabona, just pray. Ngiyaphila unjani? Thank you so much for following the live creator. Thank you so much, John, for the gift. Body is tea. Body is tea. Thank you so much, Melum Khosibe, for following the live creator. Hello, Leo. Luleka Makhoza. Siyabonga Nkosi yami uyabona. Thank you so much for the gifts, Bonga. Thank you. Oh, siyabonga bakithi. Thank you so much, Jerry of Winter, for praying. Bakithi, usho olukhulu. Libuke. Awumangi nedatha encane ngempela. Futhi nakwenzisa. Kade ngikhuluma nami ngisedrobheni. Thank you. Izophaphela kimi. Hamba phaphela kukho futhi. And nginakho lokho ukuthi ngivele ngibuka abantu abakhulu. Thethwami nje. Thethwami. $30K approximately, not 30K, approximately 100K and 4 buffaloes. Sekubuzwanani manje bese kuphendulana ngama-buffalo. Isitshele phela bakithi. The way you're talking, it's nice. Please put representing in your new year resolutions. I definitely will. Kodwa shame kunzima ukuvula leyo mnyango. Ayivuleki ndoda hey. Kunini zama. Ngiyaphila unjani? Khona. Hello Jim Store. Seyivulelile. Kunini ngikhala. Definitely. Ayi kaya ngo enjoy ayisikho nje isima. Hey yeah ne ngizoza. Uyakubingelela sena. Yebo. Uthi yebo. Ke ngenza izipho namfana ezinye ingane yabona. Ah phela manje sengizole ngikhuluma nje ngiveza lokho. Hawu sis bazongibamba ngcono bazokuqala ekhaya. Yabona nje se avoid kakhulu esalon. Yebo. Kamizwa ikuthi ngiyawathanda bra amazinyo ami cabanga. So angiboni ukuthi ama-braces ngabe ngiwafakelani. Kuse KZN sasa no Home Affairs. Egoli uzoke uze nje kodwa definitely. I know how to sing. Uyangitshela noma uyangibuza? Are you asking me? Or yabona nje siyaphila ngalento. Uma ngithi mangena ezitolo zenzipho vele ethi uthi u10 cents. Uloyiwe. Futhi ngiloyiwe ngalezi zinto sengiyayeka. Hawu ubano? Lengisa yabona ngisho ngathi into zamaphelele la liphi ibrush lami? Ibrush. Lelo hlala kade lila. Hayi mina ngilithola ngingakhona njengale. Yabona ke nje ngiqala lapha ukuthi ngithethe into zami. Ha, uyangibuza, are you asking me if I know how to sing or you telling me? Abancwele kanti why ngifuna ukungivakashelani kulo Christmas? Nathi ningibuza ngakho ukuthi ngikephi ekhaya. No. Ngicela ukukalula mina yini manje? I don't just casuka. I'm like a soldier. Nakho ngiqala ngokuthela ilokhuzana ngingakafaka amathiphu. Ngicela ikhulusa na. Thank you. Ungiboleka nalokho. Thank you. Cela nama-tip. Thank you. The day you came holla me, I work in production. I could hook you up, umntasi. Ngampela yini? Awuzame phela. Thank you so much, Dream Store. Anyanisi, kunjalo. Bangisukela. Ehe. Sase busy. Awu bandla. Kona kubuye kuzwele kodwa kubuye kuthi nje eh. So soyenzani manje? Cela ukuma manje. Hayi phela sesiyenzani ngempela? Hayi bo kuyafana nje akekho ngekazi. Hayi bafethu nje. Emhlabeni kunjena. I've been there. I've been there. eLimpopo anginazi ihlobo lapho. Mhlawumbe ngeza ngizovakasha ngempela, mhlawumbe ngihamba ngiyikhiphile. Hello Mzwandile. Okay. Ngizokwazisa mhlangisi. Ngiyaphila njani? Nangu Lindo kuhle Lindo. Engibingelene. Kodwa manje ufake isithombe sendoda. Ngizokwazi ngani ukuthi ku-TikTok ufake isithombe sendoda? Ngizokwenza ukucheck ucontent wakho nomlayezo wakho. Usisithobe ngiyamkhumbula. Thi ngivele uwafa. Yabona emhlabeni. Soze ngimvimbele. Yini? Yini manje yani futhi nami? Nami kufuna ngiDecember manje. Ngibona ngesonto babe Brian lapha emzini omusha for sure babe mvula. Oh, usafuna ngingena. Awuhamba ngeteksi nje wena. Sambona lo baba. Babe Brian. Yazi angazi noma. Not really, but I don't mind watching it. Ngiyabonga yuza. Asho. Uthi uyindoda uLindo. Hawothini bakithi? Yebo Cyril. Maphiyoza wenze njani manje? Mina ngiyahleka nje phephi ngisuka ngami ngempela. Cabanga. Hayi kusho ukuthi ungizwile phela uma ukuthi ungizwile ukuthi ngiqeda kushaya. Abasayihluphi manje abantu uma beyobraya bephatha inyama ebomvu, sebephatha i-chicken ne-rolls. Futhi kuyadleka leso chicken chicken. Benza kahle iyabiza manje. Awumfonele Wathanda. Usamile nje waye akahamba. Uthanda. Ufuna ukufaka umfana? Bazoqoda ukuhlala bonke ndawonye makusasa umnyaka. Mhlawumbe sengingawuzama-ke ngathi first day bayahlukaniswa. Kanjani? Ya, siyafika nje. Eyi, ingathi ngiyaganga-ke kodwa namhlanje. Hey. Awungihleka ngokufayila yini le? Le ehlala. Ulala umfana. Ebathroom akekho. Thandeka, ungafutha ngikhonekthisa ngiyakubuka wenzani manje? Ngenzeni? Hey. Ah. In there. Uzwangithuza usenza. Wabayo. Simphe. Usemphela. Ayikho umsebenzi angawazi uSimphiwe. Uthi sibone, uthi sibabone. Mina komuhle namhlanje. Hello Nana, unana. Oh yeah Nana. Hello Miss uba uLeo, unjani? Okay guys, sanibona ke sangiqale ngibingelele. Ngisabhizi. Angithi umuntu mazenza, nami ngiyazenza ke. Hayibo. Hawu, ngiyakhulelwa. Uzovelani ma? Ozovela. Sure phela. Ngibukisa abantu ufake insipho nje. Kunani? Mas. Zowenzeka? Siyabonga bezamani Zulu. Ulo isikipho esimhlophe omdala. Hawu, ngisawu grade 8 namanje. Bafethu. Anyways, hello, hello. Unjani? Ngambona ukhanda izipho ezinda kanjani? Yeah. Kunini ngikhala. Hello Benjamin, Khala, unjani? khala. Which name if only angikuzwa mina. Selayithi nengaka. Khalela idiyo. Hayi Leo no. Siyabonga Jewel Bengu. Guys, ngikude mina angiboni la. Ubuyile esikoleni unde kungishuthi. Hayi bo, bengiyokwenza nesikoleni mina. Kukhona umuntu ofunda ngamaholidi. Sivalile phela manje. Hello, bethu kodwa sawubona ngiyakubona kodwa noma 2K phakathi. Ngoba ngikude angiboni. Thank you so much. Ngisekhaya, ufuna ukuzongibheka yini was? I'm what's above 20. Sure I'm less than 20. Hayibo, lesikela sasika. Noma yini ngihlulekayo? Wena uhlulekayo. Khona ufune njengezami Theo kodwa ecije kakhulu kunezami. Uphi kwabeze phela bafethu. Uthe ubhukha nge-13 ekuseni ukusa kuzokwaziwa yithi noma kuzokwaziwa uyena usho into kanjalo-ke kodwa ngeyi-13. Guys, naku uthi ucela ukunibingelela uMawande. Ngizovela. Kanje ngizokwazi kodwa ungasondeza eduze ukuthi manje ngibona ngathi angikwazi ukuyilwa. Yabo kanje kanje. Abantu bangiki. Okay, Ntombi was. I'll be waiting. Ungitext emasulokhuzana. Masuza ngizokubheka. Wena uzongisikela abantu. Ngizokubona. Angibona. Cha ungisika ngapha beka. Isikhathi. Ayibo. Yini engasiki la mhlawumbe kodwa ngizokutshengisa ishape. Nangu uma wami senza. Nangu ufoni. Hayibo abantu anginazo. Senza ufuna ukwenzani babe? Oh, uzongiblockisela i-live ntombazane. Kancane nje. Uzongiblockisela u-live nje. Uyamshaya umuntu. Ungiluma. Hayibo. Bancane. Mina ngeze ngishaye ngisho umphefumulo. Njalo. Ungalwi ngempela, ungalwi. Ngisele. Ubuzani. Ngala. Spo? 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 Yeah, siyangiluma. Ngisho varsity makukhona uthi. Asenami i. Wey! Uba uthi usifuna mina? Angazi. Hayibo. Zethu. Jesus. Ngabe ngizokwazi ukwenza abantu ukuze ngizenzile mina. Wenzani ngempela? No ever. Cha ngikhathele phela nami ukuba yintombazane nje. Uthi ifayela yami. Okay, mina. Bese siphendule. Oh. Ukhona. Ufuna ukukhuluma noba? Coffin shape. Hayi wena kusiyo coffin shape oyenzayo. Iyona le. Ngikhuluma nabantu. Iyona. Hayibo, ma. You know, Robbie, just when I think you couldn't possibly be any worse of a road trip companion, you go do something like this. And totally teach me the power of friendship. Wey, coffin shape. Iya. Senza oh wena ungibuka yakho ngiphazamiseka. Hayibo. Metropolis Invitational, here we come! Yazi bengitsho leli side engijwayele ukustruglisha kulo. Ngakho ngiqale ngalo. Ngathi ngizostruglisha ngalo. Khona i-challenge efune ngiyenze lana. Manje mangabe sengi-live ayenzeki. Engathi ngizonivala nje babhemi. Akazenzi ngapha. Ngisazenza ngala. Ngisazama ukum. Ngiyabo. Hayibo. Calm down. Angaqi. Hayibo, ukhona yami. Singbo. Yazi ngisuke lapha ekamereni ngithi. Sengasengiqhuqubala ngizenza nina ngiyoqeda nisenze thina.